Teie pildis vasakult paremale. Ja Fischer annabki avavile ja saamegi nüüd mänguga alustada. Teniste saab kiirust üles võtta ja pall kastis. Aga on seal ja tuleb ka peale löök nüüd siis. Jaos on hästi palliga ja jätkab edasi ka. Tuleb pallisid kasti, aga siin omasid ei ole hoopis Laanets. Sai palli kätte ja uus pall. Nüüd on Anderson kõige kõrgemal nurgalööki näiteks olnud, et selles mõttes küll jah, aga isenesest ju Tammekul oli ka üks väga hea võimalus. Ja tuleb jälle nüüd Trans Mihailov, tuleb ka keskele hea löök ja värav Narva Transile 1-0, värava lööjaks Martin Käos ja väga hästi mängitud rünnak piirilinlaste poolt. Vaatame selle kohe, kui üle saab Käos. Tedečko üritas kannaga kavalalt edasi lükata, kui siin nüüd Tammeka saab tõusta. Ja Užeril on vaba maa minna Matrossovi poole. Matrossov paneb end positsioonile paika ja tuleb Užeri 1-0. Või tähendab vabandust 1-1. Viigi värav ka. Ja Tammeka nõelas ikka väga korralikult selle rünnakuga. Ja Transi kaitsed ikkagi magasid täiesti maha. Ja kõik olid sinna nurga löögiks ennast üles seadnud, et ei näinud keerutaks. Kõigi võib ka Tedečkole jätta, tuleb keerutus ja tule! Ei tule ka! Kui siin nüüd Trans võidab palli, Kolovlev lööb 2-1 ja see tuli küll kui välk selgest taevast ja polegi Kolovlev väga pikalt väljakul saanud olla, kui lööb oma värava ja viib Narva Transi 2-1 ette. Mihailov siit kiiruse üles võtta, väiksed konksud, on Skinjov ka abis. Saar üritab jätkata, jääb veel pall Kolovlevi kätte, läks ka löögile ja seal Sakar Liuka pusis. Nüüd saabki sealt palli, aga kiirelt ollakse küljes. Tundub, et esialgu saab selle survega hakkama, aga on ikkagi Mihailovi kiired jalad seal kohe juures ja läheb löögile ka, aga esimesest postist võetakse see pall ära. Tõeline kapsel, kui nüüd Kolovlevi peale tuleb hea sööd ja Kolovlev läheb ka löögile ja minna kohe siin Transi mängijad kiirelt küljes, nüüd pall kastis. Ja löögi koht olemas, värav on vaba, aga milline tõrje Pavlovilt jalgadega. Nüüd siit äkki Tenis pikema Audi kasti saadab. Ja tuleb siit peale lööka ja on pall väravas. Oli see Kevin Mätas siin 87. minutil, kui sellise kukkumise pealt saab jala pallile taha ja saadab selle võrku. Ja Pavlov hüppas ka, aga noh, olnud siin enam kuhugi hüppata, kui pall on juba värava võrgus. Kui nüüd läheb Šuravlev löögile ja napilt. Ja ongi sellega kohtumine lõppenud jälle sekundi pealt. Tartu jalgpalliklubi Tammeka ja Narva jalgpalliklubi Trans mängisid oma vahel 2-2 viiki.